dam cio hna maw? Thonghnih 25 hniang ni 13 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. CNA Battalion 21 humhaknak Kanpetlet peng ah AA le Chin Brotherhood nih thilri phurhthlun an kham i tualchung mi har an tong. Chinram Kanpetlet peng i Chin National Army CNA Battalion 21 nih an humhaknak hmunram chung eidin thilri phurhthlunnak lampi cu Rakhine ralkap AA le Chin Brotherhood nih an phihkham ruangah tualchung mi nih har an ton kong Kanpetlet peng Ngonglang khua tualchung mi nih an chim. CNA Battalion 21 hmunram a simi Kanpetlet peng number 5 Circle hmunram Ngonglang khua le Apian khuakar i a ummi sianginn ah AA le Chin Brotherhood pawl umhmun an khuar hnu in ngakchia pawl zong sianginn an kai kho ti lo. Cu pinah facang tal in eidin thilri phuhlun zong biatak tein chekhlatnak an tuah i an tlaih. Dum le lo a kalmi hna tal in aa chawkmi tualchung mi hna cu biatak tein chekhlatnak an kan tuah. Tualchung mi hna nih hnu kir ṭhan ding in kan nawl hna i nihnih nithum ah kan kir lai an ti nain an kir duh lo. Pehzulh in an thazaang an chap tiah Ngonglang khua tualchung mi pakhat nih Chinland Channel ah a chim. Cu pinah August ni 10 zanlei sang ah khan Ngonglang khua i pangpar dum lei ah a ṭin liomi kum 59 tualchung mi pa pakhat cu Chin Brotherhood pawl nih meithal in an kah tiah theih a si. Meithal kah a tongmi pa pakhat nih cun hliamhma ka tuar hraw lo. Kei cu meithal zong kaa tlaih lo nain Chin Brotherhood nih meithal in an ka kah. Sualnak a ngei lomi tualchung mi pakhat atu bantuk in an ka kahmi hi cu ralhrang cawlcanghnak a si ko tiah meithal kah a tongmi tualchung mi pakhat nih cun a chim. Kanpetlet peng le Magway ramṭhen ramri i a ummi Chin National Army CNA Battalion 21 thilri phurhthlunnak lampi cu a luancia June thla thawk in AA le Chin Brotherhood pawl nih an phihkham. Cu pinah Chinram cozah chungtel hna nih ukhruainak an kalpinak Munglang khua sianginn ah AA le Chin Brotherhood pawl nih umhmun an khuar i Chinram cozah nih khuabawi pawl an pekmi hna icon phone pawl zong AA le Chin Brotherhood nih an chuh dih hna tiah Kanpetlet peng mizapi ukhruaitu phu hna sinin theih a si. Kanpetlet peng Ngonglaung Apiai, Cohtaw, Appong Samata, Saeinu Khidaw Chinletmun, Kanlaung, Tongnge Khapan Macia, Thashuiyua Madilang Cohtaung, Longbau Opho, Huicheng Mashui le Khelang khua tiin a dihlak fonh khua 19 nak tlawm lo Chinram cozah nih zatlang ukhruainak an kalpi cuahmah tiah theih a si. A liamcia 2024 December 22 ah khan Kanpetlet khuapi i a ummi sac ralkap pawl cu khuapi chuahtak in an zaam dih caah Kanpetlet peng chungah sac ralkap pawl an um ti lo tiah kan theih. Hakha khuapi ah sac ralkap nih ngakchia pahnih tel in mino 10 an tlaih chap hna. Chinram khualipi Hakha khuapi ah sac ralkap nih pehzulh in tlaihkhihnak an tuah i ngakchia pahnih tel in mino 10 an tlaih chap hna kong Chin Human Rights Organization CHRO nih August ni 11 zan ah thawng an thanh. August ni 10 zarhpini ah khan pumh a kalmi Hakha mino 10 cu sac ralkap nih an tlaih chap hna. Tlaih a tongmi hna lakah kum 18 tling rih lomi minung pahnih zong an i tel tiah theih a si. Sac ralkap nih an tlaihmi hna minung 10 cu an thlah rih hna lo. Hakha khuapi i a ummi palik sakhan ah an hren hna. Nulepa le Khrihfabu hruaitu hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga an tawlrelpi hna lio a si tiah Chin Human Rights Organization CHRO nih an langhter. Hi kong he pehtlai in Hakha khuapi um tualchung mi pakhat nih cun an tlaihnak hna hi Pyidawta sang ah a si tiin kan theih. Pumhnak inn an ṭin lio ah an tlaih hna. Sac ralkap nih hin nu pawl cu an check hna lo. Pa pawl tu cu an check hna i an tlaih hna. An tlaihnak hna hmun ah an motorcycle an kaltak i a zanlei ah motor in an motorcycle pawl cu an rak phurh hna. Pastor pawl an kal ko nain pastor pawl zong nih an nawl kho hna lo tiah Lungmali Post ah a chim. A luancia August ni thum zarhpi ni zongah khan Hakha khuapi i a ummi HBC biakinn in a ṭin liomi mino hna le Hakha Gangaw lampi cung i a ummi lakphak tidawr i a ṭhumi mino hna tiin minung 40 hrawng cu sac ralkap nih an tlaih hna i an kalpi hna. Cu chungah siangngakchia pasarih le sizung in a chuakkami mino pakhat tiin minung pariat cu an thlah ṭhan hna nain minung 32 tu cu pehzulh in an hrem hna tiah theih a si. Atu bantuk in sac ralkap an cawlcanghmi nih Freedom for Religion or Belief FORB a hnursuan i Chinram ah biaknak phunglam an buar a si tiah Chin Human Rights Organization CHRO nih an thanhmi ah an langhter. Palawa Council Miza khuabawi a nunnak a liam. Chinram Palawa peng ah hrambunhmi Palawa Council Palawa peng cozah Miza hmunram khuabawi Salai Awin cu a nunnak a liam tiah Interim Kumi Affairs Consultative Council nih an ngaihchiatnak cathanh an chuah. August ni 11 chun suimilam 2 ah Miza hmunram khuabawi Salai Awin cu Khrih ah aa din cang ti thawng kan theih i an KCC cu kan ngaih a chia tuk hringhran. Salai Awin nih a liamtakmi chungkhar, chungkhat le rianṭuanṭi hawi vialte nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Salai Awin cu an KCC Palawa Council Palawa peng cozah phu hna he hmunkhat ah rian a ṭuanmi a si i Palawa le Khumi phun caah biatak tein aa zuammi zong a si. Atu bantuk in ram a buai lio ahhin mah pumpak hlawknak caah rian a ṭuan bal lomi a sinak cu IKCC nih kan philh kho lai lo i kan upat peng lai tiah Interim Khumi Affairs Consultative Council nih an ngaihchiatnak cathanh an chuahmi ah an sianlonak an langhter. Lautu hmunram lam a rawkmi pawl cu LRPA hruainak in an remh. Chinram Lautu hmunram chung i lam a rawkmi pawl cu Lautu hmunram mizapi ukhruaitu phu tawlrelnak in an remh kong Lautu Ration People Administration LRPA nih August ni 11 zan ah thawng an thanh. Lautu hmunram mizapi ukhruaitu phu nih ruahpi pehtlai in a sur ruangah Lautu hmunram chung i lam a rawkmi pawl cu kan si khawh chung in kan i zuam i kan remh. Lam kan remhnak ah tlangrian in aa telmi tualchung mi hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Khualtlawngmi hna le thilri a phurmi mawṭaw vialte nih ralrin tein le nikhua zoh bu tein umkal ding le thilri a phurmi mawṭaw hna nih rikhiahmi nak tam in thilri phurh lo ding in ralrinnak kan in pek hna tiah LRPA nih an langhter. Vawlei a feh deuh lonak hmun ah chekhlatnak tuah hmasa in kalpiak kan zuam hram u. Vawlei a min khawhnak hmun nan hmuh ahcun kan hrialpiak u law mizapi nih an in ralrin khawh nakhnga chinchiahnak nan kan tuahpiak hnu ah Lautu hmunram mizapi ukhruaitu phu sin ah thawng na kan thanhnak lai zong kan in nawl fawn hna tiah Lautu Ration People Administration LRPA nih an thanhmi ah an langhter. Minchiang khuapi pawng ni 11 chung kahdohnak ah sac 70 hrawng an thi. MBT ralkap panga an nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Minchiang khuapi pawng ah rallam sialmi sac ralkap thazaang thongkhat hrawng cu ni 11 chung an kah hna i sac ralkap 70 hrawng an thih kong le MBT ralkap panga an nunnak a liam kong Minchiang Black Tiger MBT ṭuanvo ngeitu nih August ni 12 ah a chim. July ni 31 ah Minchiang khuapi pawng ah rallam sialmi sac ralkap thazaang thongkhat hrawng cu Minchiang Black Tiger MBT, Minchiang pengkomh Battalion 1, Battalion 2, Battalion 7, Battalion 8, Minchiang pengkomh Pakapha le ṭangṭi phu hna nih an kah hna i ni 11 chung kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung 70 hrawng an thi i hliam a tuarmi zong an tam pinah sac ralkap pawl sinin hriamnam zeimawzat zong kan lak chih. Kahdohnak caan chungah Minchiam Black Tiger MBT ralkap panga le ṭangṭi phu in ralkap cheukhat nih ram le miphun caah an nunnak an pek i kan sakhan cheukhat le kan hriamnam zeimawzat zong kan sung ve. Mizapi kan i venhim dih khawh hna lomi cungah rak kan ngaithiam hram u. Hnu kan pil rih lo i timhlamhnak ṭha tein kan ngeih cuahmah lio a si tiah Minchiam Black Tiger MBT ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Minchiam Black Tiger MBT nih kahdohnak kan kalpimi ah a rak kan bawmtu ṭangṭi phu hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. A ṭha bik in hriamnam thazaang chap khawh kan i zuam lio a si i sac ralkap a hram bawmh khawhnak ding caah kan si khawh chungin pehzulh in kan i zuam lai tiah Minchiam Black Tiger MBT nih mizapi sinah theihternak an tuah. Changme khuapi ah kum nga ngakchia nu pakhat thah a tong. A thattu pa cu TNLA nih an tlaih. Tlang ralkap PSLF TNLA nih an humhakmi Chin ramkulh chaklei Cohmi khuapi ah kum nga ngakchia nu pakhat cu kum 32 a simi pa pakhat nih a thah i a ruak a hlonh kong Cohmi khuapi thonglaknak hrampi nih August ni 12 ah an chim. August ni 10 ah khan Cohmi khuapi number 8 Inn Town sang ah kum 32 a simi pa pakhat nih kum nga ngakchia nu pakhat cu changreu kan cawkpiak lai a ti i a kalpi tiah theih si. Ngakchia nu cu changreu kan cawkpiak lai a ti i a kalpi. A kalpi lio ahhin ngakchia nu nulepa nih inn ah rak thlah ṭhan te law an ti i ka rak thlah ṭhan lai tiin a leh hna. Ngakchia nu a kalpitu pa cu amah lawng an hmuh caah ngakchia nu nulepa nih palik sakhan ah theihternak an tuah i palik le chiaṭha bawmchantu phu hna nih a ruak in an va hmuh. Thilsual a tuahtu pa cu TNLA palik nih an tlaih cang. Zeiruangah a thah timi le zeitindah a thah timi tu cu hlathlainak an tuah lio a si caah kan theifiang kho rih lo tiah Comi khuapi thonglaknak hrampi pakhat nih a chim. Nunnak liammi ngakchia nu ruak cu Comi khuapi i a ummi chiaṭha bawmchantu phu hna nih an lak i meikhang in an vui tiah theih a si. AA ralkap pakhat cu Bangladesh ram ah a zaam i ramri hngak ralkap sinah meithal he aa ap. Rakhine ramkulh Mangtaw peng chung i a ummi ULA AA ralkap sakhan in AA ralkap Jibon Tangchanga kum 21 cu Bangladesh ram ah a zaam i ramri hngaktu ralkap BGB sinah meithal he aa ap kong Bangladesh thawngzamhnak Dhaka Tribune nih August ni 12 ah an thanh. Rakhine ralkap ULA AA chungtel pakhat cu AK-47 meithal zunkhat le kuanfang tam ngai he a zaam i Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB Battalion 64 sinah aa ap. A zaammi AA ralkap pakhat nih cun a dang AA ralkap 300 leng zong Bangladesh ram chungah an lut tiin BGB officer pawl a chimh hna tiah Bangladesh thawngzamhnak Dhaka Tribune nih a langhter. A dang a zaammi AA chungtel 300 leng zong Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB sinah zeitik caan paoh ah an rak i fonh kho tiin a zaammi AA ralkap pakhat nih kan sinah a chim tiah BGB officer nih thawng an thanh ve. Ṭaungyin khuapawng ah sac nih bomb an thlak i tualchungmi 16 nunnak a liam. Minung 20 leng hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Ṭaungyin khuapawng ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchungmi 16 an nunnak a liam i minung 20 leng nih hliamhma an tuar kong tualchung hriamtlai phu thonglaknak hrampi nih an chim. August ni 11 chun suimilam 2 tluk ah Sagaing peng Ṭaungyin khuapawng i khualtlawng mawṭaw pawl an i dinhnak rawldawr ah Tada-U vanlawng bual in a kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pahnih le Meithila vanlawng bual in a kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pahnih nih voi 20 hrawng bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralkap nih atu bantuk in bomb an thlakmi ruangah August ni 11 tiang ah nunnak liammi ruak pasarih an hmuh. August ni 12 ah sac ralkap nih bomb an thlaknak hmun cu tualchung hriamtlai phu nih thiamfelnak an va tuah i nunnak liammi ruak pakua an hmuh ṭhan. Nunnak liammi dihlak hi minung 16 an si i minung 20 leng nih hliamhma an tuar. Nunnak liammi a tam deuh hi Sagaing le Mataya peng tualchungmi khualtlawngmi an si hna, tiah tualchung hriamtlai phu thawnglaknak hrampi nih cun an chim. Sac ralkap cunglei bomb-thlaknak ruangah nunnak liammi hna hi sualnak ngei lo tualchungmi lawngte an si i tualchung hriamtlai phu an i tel lo. Sac ralkap nih tualchungmi hna an umkalnak le umnak inn pawl ah timhciammam tein cunglei kahdohnak an tuah tiah tualchung hriamtlai phu nih an chim chap. Welang khua ah lakphak ti ding liomi sac pahnih cu PDF ah an rel hna i palik nih an kah hna pahnih in an thi. Mandalay ramṭhen Taungta peng Welang khua ah lakphak ti a ding liomi sac ralkap pahnih cu Welang khua i a ummi sac ralkap kuttang pawl nih PDF ah an rel hna i an kah hna caah an pahnih tein an thih kong Tlangta peng Pakahpha nih August ni 12 ah an thanh. August ni 11 zinglei suimilam 11 tluk ah khan Aya khua nitlaklei hmun i a ummi Talu gas pipeline a hngaktu sac ralkap pahnih cu Welang khua i a ummi Swetan le lakphak tidor i lakphak ti an din lio ah Welang khua palik bawi Raza Me U le a kuttang pawl nih PDF ah an ral hna i luhhnawh in an kah hna caah an pahnih tein an thi tiah theih si. Tha a tongmi sac ralkap pahnih ruak cu Aya khua nitlaklei hmun i a ummi Taluk gas pipeline a hngaktu sac ralkap pawl nih an va lak hna i an vui hna. A thattu hna sac ralkap kuttang Welang khua i a ukmi palik bawi Raza Me U a kuttang pawl le sac ralkap kar ahcun buaibainak a chuak i an buainak kong cu a leng ah chuahter lo ding thawngpang an thuh hnawh tiah Tlangta peng Pakahpha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Thailand ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 50 leng tlaih an tong. Thailand ram Uthai Thani pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 55 cu Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna kong Thailand thawngzamhnak pakhat simi Khaosong Media nih August ni 12 ah a langhter. August ni 11 ah Uthai Thani pengkomh chung i ramlak lam pakhat ah aa dinmi mawṭaw pathum cu Thailand nawlngeitu pawl nih chekhlatnak an va tuah i phungning loin Thailand ram ah a lutmi Myanmar rammi pa 36 le nu 19 tiin minung 55 an tlaih hna tiah theih si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi 55 hi Mesau khuapi in Bangkok khuapi ah rianṭuan ding in a kal liomi an si tiah Thailand ram nawlngeitu pawl nih an chim. Talomyo khua kahdohnak ah sac pariat an thi, PDF pali hliamhma an tuar. Mandalay ramṭhen Mingchiam peng Talomyo khua kahdohnak ah sac ralkap le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak a fak i sac ralkap pariat an thih kong le PDF ṭangṭi phu in ralkap pali nih hliamhma an tuar kong Talo PDF nih August ni 12 ah an chim. August ni 9 zinglei suimilam 7 tluk ah sac ralkap thazaang 40 hrawng nih umhmun an khuarnak Ṭalomyo khua sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah suimilam 7 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Sac ralkap sakhan cu kan lak khawh dengmang nain sac ralkap nih helicopter le hawizar hriamngan in kahdohnak an tuah chih caah thil sining zoh in hnu kan piltak ṭhan hna. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah sac ralkap pariat an thi i PDF ṭangṭi phu in ralkap pariat nih hliamhma an tuar tiah Ṭalo PDF in ṭuanvo ngeitu Ko Ting Maung nih a chim. A luancia February nikhat zongah khan Ṭalomyo khua sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i sac ralkap nih cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah caah an sakhan la kho loin ṭangṭi phu hna nih hnu an rak piltak hna. Cu kahdohnak lio ahcun sac ralkap a thimi an um i. PDF ralkap pakhat le tualchungmi panga an nunnak a liam ve pinah umnak inn 50 hrawng a kaang tiah theih a si. Pau peng ah sac nih bomb an thlak i tualchungmi panga an nunnak a liam. Minung 30 hrawng hliam an tuar. Magway ramṭhen Pau peng nichuahlei hmunram ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i ralhrialmi tualchungmi panga an nunnak a liam kong Pau khuapi um tualchungmi nih an chim. August ni 11 zinglei suimilam 9 tluk ah Tada-U vanlawng bual in a kaimi sac ralkap Y-12 vanlawng nih Pau peng nichuahlei hmunram i a ummi khuate hna ah voi 33 hrawng bawmlung 40 leng a thlak tiah an chim. Sac ralkap cunglei bomb thlaknak ruangah Ciakhawli khua ah ngakchia pakhat tel in tualchungmi pathum an nunnak a liam i minung panga nih hliamhma an tuar. Cu bantuk ṭhiam in Paoh peng nichuah chaklei hmunram i a ummi Mawngtaw khua ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak i tualchungmi pakhat le Nyangpintaih khua ah ralhrialmi pakhat tiin minung pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Cu pinah sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah hliamhma a tuarmi hi minung 30 leng an si i cu chungah a hliamhma fak ngaimi zong an um caah an nunnak caah thinphang ngai a si tiah tualchung mi nih cun an chim. Cu pinah Pakhoku khuapi ah hrambunhmi Division 101 in Paupeng chungah mawṭaw he rallam sialmi sac ralkap thazaang thongkhat leng cu Ngamuci khua in Ngiangpinta khua ah an lut i an tlaihmi hna zong an um caah tualchung mi hna cu Sepin khua lei ah an zaam hna tiah Pakhoku peng thonglaknak hrampi nih an chim ve. Rallam sialmi sac ralkap nih an tlaihmi hna hi minung 20 leng an si cang tiin thawngpang kan theih. Yepia lam aa tonnak zongah sac ralkap cheukhat an phan i Sinte khua zongah sac ralkap thazaang 200 hrawng an um rih. Cu pinah riahcaw phurtu sac ralkap mawṭaw pawl zong Ngamawle khua, Thantokong khua le Hpyuphuwai petrol zuarnak kar ah pehzulh in umhmun an khuar tiah Pakhoku peng thawnglaknak hrampi nih cun a chim. Yenanchang khuapi ah sac nih mino pawl an tlaih hna i minung pakhat ah sing 500 in an tlanhter hna. Magway ramṭhen Yenanchang khuapi ah sac ralkap nih mino pawl an tlaih hna i minung pakhat ah sing 500 in an tlanhter hna. Tangka in an tlanh khawh hna lomi paoh cu sac ralkap training kainak sianginn ah an kuat hna kong tualchung mi nih an chim. August ni 11 zong ah Yenanchang khuapi i a ummi Sahmu zong ah rian a ṭuan liomi Kawchin le Tongse khuami Kawlawm cu sac ralkap nih an tlaih hna i singzang ah an hal hna tiah theih a si. Sac ralkap nih an halmi hna tangka an pek khawh hna lo ruangah cu hna pahnih cu Magway khuapi lei ah an kuat hna i sac ralkap training kainak sianginn ah an kuat colh hna tiah Yenanchang khuapi tualchung mi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in sizung rianṭuannak ngeitu a fapa pakhat zong sac ralkap nih a luancia August ni 9 ah khan an tlaih ve i singzang in an tlanhter tiah Yenanchang khuapi tualchung mi nih cun an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.